Là-bas, un reste de lune, qui avant était autre chose. Mais il faut remonter l'histoire comme un joueur de vielle. Entre les mouettes des marchés, entre les tourterelles des jardins, les flamants roses, un homme regardait vers le ciel. Si nous, humains, sommes rivés à la gravité comme des joueurs de baby-foot, lui, l'homme ciel, s'échappait de son crâne terrestre, comme une souris à force de ténacité et de jour creuse le mur. La peau de l'homme ciel s'ouvrait vers le ciel. D'une tache blanche est né un premier pas, d'une première patte. 2 pattes, un bec, un très long cou, 2 petites pattes sombres à la mesure du blanc, le noir croisant le blanc. Un cygne, il était une fois un cygne de mer qui a laissé dans son dos les lacs et ses frères. Un cygne qui voudrait s'envoler dans la mer, comme avant il plongeait dans le ciel. Chaque jour le cygne s'approche plus près de l'écume. C'est le moment de l'histoire où l'homme qui regardait vers le haut est mort. L'enfant, son enfant, reste seul avec sa mère. Le fils pense que son père est parti atterrir dans le ciel. Elle l'aime et il l'aime, mais elle trouve qu'il s'envole un peu trop. Sa mère l'appelle, lui, il regarde la nuit. Elle essaye de le ramener sur terre, elle lui achète des churros, il en mange un, mais rapidement, il les laisse. Sa mère s'assoit, il s'envole. Pour la mère aussi, le monde est plein de fantômes depuis que son mari est mort, mais cela, le fils ne le voit pas. Il croit que sa mère tient parce qu'elle est bien obligée de tenir. Personne ne voit le cygne de mer, sauf le fils de l'homme qui regardait en haut. Sa mère, elle ne voit que l'eau, mais elle ne dit rien. Pour une fois, elle le laisse voir ce qu'il veut voir. Et voilà ce qu'il voit, le cygne un jour, qui disparaît à l'horizon de la nuit. Le cygne qui s'enfonce. Le cygne dans les vagues qui y va. Le cygne dans la houle pour devenir la lune.